kembali lagi di channel Rika Rahma Di video kali ini saya akan membagikan resep capcay yang sangat mudah dibuat Simak terus ya di video ini sampai selesai Ini adalah bahan-bahan yang dipakai Langkah pertama kita iris-iris dulu semua bahan-bahannya Setelah semuanya diiris, kita siapkan copar dan kita haluskan bawang putih dan landaknya. Panaskan minyak, masukkan bawang bombay, kita tumis sampai harum, lalu masukkan bumbu yang sudah halus kita tumis-tumis lagi setelah itu kita masukkan bakso kita masukkan wortel Tambahkan air sedikit, kita tunggu sampai setengah empuk ya. Setelah setengah empuk, kita masukkan jamurnya. baby jagung lalu masukkan kembang kol masukkan pacoynya Tambahkan garam, gula pasir, dan kaldu jamur. Kita aduk-aduk lagi sampai rata. Terakhir kita masukkan daun bawangnya dan jangan lupa ya untuk kita tes rasa. Setelah matang matikan kompornya lalu pindahkan ke wadah yang sudah disiapkan. Nah ini dia capcaynya. Jika kalian suka dengan video ini jangan lupa untuk like dan subscribe ya. Terima kasih.